Hello everyone. Phao ong nó có đồn e thắc con e bể thế đã is kiru thu bune pine mun thi da me non nili ta la samna yo phao ong gari e sita do ke do ta jang chu chu bisi che ti lake anyway ang e hem kirong long su de yo ni na paklang pa de hem kirong long le yo ni ke hu là đang ăn lập te pukar du jia krong dulu lasi bin kang sam gitu ko gorong ong si doon na 38 something lo lasi bin nang pacip nang kacati bin ini ke puilong adim kedam seda bin nang cite bin lo asi ini do kok thrala apor kelong ako nang tum ben the thanang aperi na paklang lo nili ke nil tum arong adung hem kirup anglong bang khailam nge bang kardomadima posi deo pahar posi pu si laso room si nili dolo non kengtir si do kok thala ko nang tum ben thanji phaning hang la hello ini tum mahang nang thek lo nang the nang ding lo lasi anitin na me ok anat mahang nang thek ben ki the ki ding ason thak si ki chini anata the ding ning ji ki the ki re punon la ben ki plang ki phi khi dat hemrit long le phelang punon kaching thur si ilitum kar i asi I oso kong air inut mahang thek lo protang te labang so mahang ke thek ahut biher as bihek lang chair suvet lang ningkan sihin apita he mahang thek ko teng ningkan ke thom apita he mahang thek ko teng ningkan ning corner ke apita he mahang thek ko teng protang te lapuson oso phan ke lake kopine ke chok che dam dulu ke pleng nam de kopine ke so dulu lason si ilitum muntidam lape matha dam ji de lapen kamatha na de lang dam sitame lapuson lo bihek thi iler hut ke kopine chulang inchir an inchir pusita oso kachiru pensi ituma pia putun ke oh la so pini hoin thagre oh la so an kang chirlo po iltum chini ji thi iler hut stanon arta do nin kan coin nin kan crep phone nin kan thong ke phike ilitum an kang chir me ta chiruwang pen hang he di mane kachiru lo jo an kang chirlo po nin kan crep phone nin kan coin phike tum phamayaka nang pupe pipot iltum kamathanat ke thepon apo di okonon punon kamathanat punon achada krong tame isi kachelarda dola sipini malam so aho nang tame ngi thanji bang ni hangala hello iltum kar zonganat ke kroachi thena ko sonsi iltum theding ponji di ko sonsi iltum theding ponang po simupen iltum ti than lo thi ilar hut ke ilitum chiru sersi ipai potum ta ba ilita somar phan chulang piji je kang chirlo tan the opi ke tan labupe ilitum aneng chirong anhorno chupu lasi ilitum puji dai lasi ki krach thelong ilitum ki the ponji phan kaching thur ponji phan ka prang ponji phan labang solong ke ilitum number si bili number hini ba ka thombak pudam la number si ke ilitum ke cross achi thena ki cross achi thena ki ba prang ponji lapen ki the ki ding pon bom je phan ke ilitum piluma number si ke kahino do an chigonang ji itong labang so text lang dam te theklong isia pitor angning pihini angning su isilong ilitum langam te theklong la se hadak la sonsi
kitok do tangte kahino ason an nanglutum chi unon non pen apara ke chilangon irinon ne pilmaha thangwak be chobaya ki chudon rinon lapen tak hadak nangtum angton langnamon eli exactly kenon pudam theke dela nilining do petpe awards ke apot isi Peter aning pi hini aning so isi nangatum langnamon asi halabang so teng pulotangte ilitum ki kroache the nat ka prang ponje ban ke number si ke kahina do an ilitum chiona po pen ilitum jithan la bihega ko ke itum kachiruta si a meaning dolo di an kangchir lapen ilitum bihega ko kijui sorlotum kijui ke sorlo so pinso tajui li karbi wrong atok atum ke even do usumar tum an kijui di kumade bange phole ko ka mek tong pen di an kitun lapen kupine marble ke up kupine kupine king dong dang ke dam ta ho bihek bikrai ko kiju akam ke ason ke ilitum jujil to lai ke kemia krong lo tai bihek ko ili ki klan thap ke cho thap ki jon thap pai po pi po phan lai ka do ka ve ilitum aklam kroi krepen non an ke ilitum theding pen ke ilitum kroi krei gun de bihek ko a nature ilitum chi OH non ke mature lo pasi non mature hor ani church ilitum ke en la asi ki kra che the long ilitum ki kra nat ke the ki jar ki ding pon bom je phan man ke number si ke kahino do an ilitum chi o thek na te number hini kapsina number hini ke ki kra che the up along ilitum ke the ke chan ke jar pon je phan ke ilitum number hini ke piloma ilitum okerenje phan ke an chulo ok chulo ke chome son ilitum chu claim chu dam si chulo ta kar jong anat ke kroya chu thenat ke thege ding banji ban ke isi Peter long sa thala itum nangam ba theklong hini ang ding pi isi Peter ang ding bi hini ang ding so hini ki thom alom nangam ba theklong tangte piluma aju kawe pin amoglang karjong amoglang le angatum ki chuji phan ingtung non sipu di ri non bihek oso le chulang ki chuji kar ivung sanatha angatum ta karjong anat ki chan ki the ke jarpon je ban ke aju kawe pin karjong chulang le angatum ri non ingtung non si hadak si Peter aning pi hini aning so hini ke thomlong ilitum lang nam theklo tante lala hop ilitum karjong chulang ke ko pilo jasemet ke arnamalam si arnamalam ilitum arjut picnic ji porhi picnic ji banget khanalong arjudun cherok tok pen arjudun pe meneng ji lapen ime thang ta apor do anke nanom social media Instagram WhatsApp Facebook ke dang parte arnamalam hadak damon arnamalam arjunon lapen ko pisiki puma la henong to me thang bible si pura monchino athe bible long Matthew chapter 4 verse 4 long pulo munit him pen lok le kereng ikeli bonta arnamalam athe tin besi kereng I lapen chithe ke bang kar jong ben si itum chithe long lo pasi ke kra chithe long number hini ke he bon bomji ke ba prang bon bomji ka chingthur bon bomji phan ke ilitum kar jong chulang arnamalam ilitum aningardo paklong be kanji lapen number ke thom bang ilitum ke kroy anat ka ba prang ka chingthur ponji phan number ke thom ilitum ke claim ponang ji bang ke le hello ilitum Jisu Kristo ason thak ilitum claim dam dun thek nangji athe ilitum
aphan nang ke pha pon ke di alang li son thak thak ke plang je phan si ilitum aphan e pha pon lo si Peter angning pi hini aneng so inkorai silong ilitum nang no theklong nang lutum aphan labang so apot si nang labang so aphan si nang pha pon lo Jesu Kristo kidu kisung cicaksi alangli nang le tuma phan isi ar janason nang peklang lo besipo klar da phan nang tum 1 Peter chapter 2 verse 21 por hinon asi labangso aphan si nang tum phan nang phalo Jesu Kristo kidu kisung cicak lo lapen lake nang le tuma phan isi ar jan lo besipo asi labangso teng butangte ilutum ki kroy song atum itamaki kroy nat ke prang ponje phan kaching thur ponje phan kar jong achi the ki kroy thuklong pon thek ki ai pon bom je phan ke ilitum alangli son thak thak charlie dun nanji alangli king kam app ilitum dunangji lahando ilitum ki kroy song atum number ke thom ilitum kar jong anat ki chan ki the ki ding ko je phan ke number sike 1 Peter chapter 2 verse 1 nang pulo kahina do an chiwanang po kar jong at the ding pon po number hini bangke kar jong chulang di kai keta kar i ilitum to nangji athe oso bihek akole pae chulang ki chuji pan kar i vung song thaksi ilitum ta kar jong chulang ri ver nangji number ke thom ke alangli kidu kisung che chak lo lapen alangli itum phan isiar jan nang peklang lo lapen labang so phan si itum phan ke e phalu busi isi Peter hini inkore silang pula asini lega chinghon kroirap arnama birilong kam klemar korte lapening jir keti lapi ni lam kar tum an lason thom jong si ilitum ining chipi pen ke kam che jorlo pulutang pe etam ki kroy as ache the paprang pon bomji do ke singapore si malom so na to phan chitan pon lo athenili hem tot lun pen lam thanapor ke chipi jipan siksak pik non ke athe hem arpu nang the nang ding lo pulutang te hem arpu nang ai lo pulutang te sab apor ka chi pe an sung pik nili hasro por hi le pukali hasro ke por hi halage quiet time lo halage beleg lo quiet time bedang de video en long lo video en with the blogs ka salam se plang pa halage quiet time that is my secret de halage secret apor lo lage dolo stame YouTube Facebook long sila person lam ke than pen in sir pen ke thanam ji phan man ke ne la por gp do replication anyway pini la lok ke cross che ke cross song ko son si YouTube ke cross che nat ka prang pon thek jima di labang so pu thak nang tum pen che than ponong patame che hoklo arnam herjme nang tum long pedana amen elinon hem krobong sido habit nampi pule pude de choda ke ho thank you so much, God bless you.